Pemirsa, kito masuk berita yang pertamo. Akibat ngelarike sepeda motor punyo bosnyo di depot pengisian banyu minum, Sudirman, warga Jalan Kebangkan, Kecamatan Ilir Timur 3, Palembang, harus berurusan dengan pihak kepolisian sesudem ditangkep oleh keluarga korban pas lagi jadi Pak Oga. Bawah itu, duduk bawah itu. Akibat maling sepeda motor punyo bosnyo di depot pengisian banyu minum, Sudirman, 39 tahun, warga Jalan Kebangkan, Kelurahan 9 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 3, Palembang, harus berurusan dengan pihak kepolisian. Pelaku ditangkep oleh keluarga korban di Jalan Basuki Rahmat pas lagi jadi Pak Oga pado Selaso dalu. Selanjutnyo diserahke ke Polrestabes Palembang untuk proses hukum lebih lanjut. Korban Hengki Johari yang tinggal di Jalan Kiai Haji Azhari, Kecamatan Jakabaring, ngungkapke peristiwa tersebut terjadi di Pasar 10 Ulu, Kelurahan 9 10 Ulu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, pado Jumat 15 September 2023 liwat. Bemulo pelaku ndeketi korban untuk minjem sepeda motor dengan maksud nyari duit untuk beli rokok. Namun, sesudah motor tersebut dipinjemke, motor korban idak kunjung dibalikke. Nyari seseran, dio kan lah melok aku jugo, Pak, lah kenal langganan. Dio omong, "Bos, aku nyari seseran be, beli rokok, nyari galon." Pas itu? Bawanyo lah. Bawanyo lagi. 2 jam, dah balik 3 jam lah sudah. Malah 3 jam lah lewat maghrib, Pak. Malah 3 jam dulu, dah masuk akal. Bawanyo lagi motor? Iyo. Motor apo? Karisma. Karisma. Itu motor tempat begawe. Dia ni begawe di mano? Depot banyu tempat aku. Tempat kerja di galon. Tempat galon. Alasan beli rokok? Nyari seseran beli rokok, nyari galon. Tiba-tiba dah bawa lagi motor. Dak balik lagi. Keliling dio kan, aku kan tahu langganan aku kan. Zona melok. Terus hilang, balik. Nongol lagi, habis sudah bawa. Tadi dapat di mana tadi? Di Basuki Rahmat, tikungan. Dia lagi apa? Dia lagi apa? Pak Oga. Oh, lagi Pak Oga. Pak Oga. Langsung kita tangkap tadi. Iyo, tadi dulur aku yang nangkep dio. Dulur aku pernah nangkep dio 2 hari, 3 hari kemarin. Lepas. Jadi kita ini sudah tertangkap tadi, ya? Diincer oleh dulur aku memang. Temu lagi dio masih di situ lah. Langsung dikejar dulur aku, teko sampai ini kalau nyampak-nyampak ngejar dio. Mak ini korban sudem dijebloske ke sel tahanan Polrestabes Palembang untuk nanggung jawabke perbuatannyo. Mano biso aku turun? Dak biso aku turun. Dak pacak aku turun. Heru Wahyudi, PAL TV.